Imayan kashankichis? Kunan p'unchay willaykusaq huk willakuyta. Kay willakuyta sutiymi kayna: Sisichakunaq rimaynin. Huk p'unchaysi kinsa chilkitukuna asikuspa qhawasqaku sisichakunata. Chay chilkitukuna nisqa: Imapaqmi nishuta llamk'ankichis? Manachu nuqayku hina kawaq? Nuqaykuqa mana llakikuykuchu imamantapas, ni mikhunamantapas. Llipin mikhunakuna purisqaypi kan. Sisiñataq, sisichañataq nisqa: Saykaylla yarqaypi wañunki. Ukaq chilkitu asikuspa nisqa: Qhawariy, humpipis apillaña rapichakunata riqrashan. Sisichata nisqa: Chhaynatas chilkitukuna sapa p'unchay asikuspa sisichakuna ch'unsakuranku. Chaymantas huk tutamantas wayra supaytaña phukumusqa chirillataña. Sisichakunataq chiripi llank'asharanku ruruchakunapa ruruchakunata apaspa, rapichakunata riqraspa wasichaman. Chaysi chilkitukuna hukllamanta asikuspa nispa nisqa: Sisichata, chilkitu wayqinta qhawariy, chiripi llank'asqayta, qhuñapas qhuña chirimanta asikuspa sisichamanta. Chaysi sisicha nisqa: Nuqaykuqa llipin phuquy mitapi llank'ayku, mikhunakunata apaspa wasiman, ruruchakunata llant'akunata riqraspa, qankunataq asikuspa qhawarinku, mana imatapis ruwaspa, puñuylla pasaq, nuqaykuqa llank'ayku qasay pachay killapaq. Chaysi chilkitu nisqa: Nuqaykuqa mana llank'aykuchu, kusalla tiyakuyku, mana llank'aspa. Kay suyupi imaymana mikhunankawan, imamanta llakikuyman? Sisicha. Aqnatayá nisqa. Sisichanataq nisqa: Yaqaña chayamunqa qasay pacha, chaypi yacharunki mana imata ruwaqtiyki, ni huk mikhunallapaq takisqaykimanta. Chaysi qasay killapi mana ni huk mikhunallapas kasqachu. Chilkitukunaq chaysi osea mana ni huk mikhunallapas kasqaychu chilkitukunaq. Chaysi sisichakuna punkuman takakuspa p'itarin nisqa: Yarqaypi kashayku. Sisichataq nisqa: Niraykichu manachu, illapaq kaypi wañuwaq. Chaysi chilkitukuna nisqa: Arí, arí, wata killamanta nuqapis llank'asaq, ama yarqaypi wañunanpaq. Chayta huk willakuyta yachachin.